kus saab väga ägedad Polsteki tooteid. Siis on meil murumängud, mille käigus on võimalik võita samas lähedal oleva rebase onu kubi kinkekaarte ja nende kogus on meil täna et kes tahavad tasuda lõunat, siis murumängudes tasub osaleda. Seda läbi kaudu läheb, et kõige ägedamad saaks siis auhinna. Lisaks üle 2 auhinda annab siis välja me anname ja teeme teiega võib-olla mõned intervjuud ja küsime mõned küsimused, siis on võimalik võtta ka Mogo poolt paar auhinda. Mogol on siis hoks olemas, nii et ikka keerutage seal ka. Roosile annate ja vaatame, kas kõik teile naeratab. Lisategevusi. Nimelt, kui olete tähele olnud, meil on QR-koodiga plakati platsi peal laiali. Kui sellest
peavaatust. Räägin natukene kõige tavalisest autost, mis on siis Green Factory tiimi lipu all sõitev auto, tegelikult siis Lexus IS 250-ga, millel on peale pandud juba üpris populaarseks saanud Mersu V8 mootor. See on jälle mootori vabalt hindamaks ja tundub, et on natukene mingi turvalist vahet toimumas, mis on mõnevõrra võib-olla mõistlik, sellepärast et autod on väga erinevad ja stiilid on erinevad, aga ma arvan, et varsti hakkab see näitama väga külje all head seost ka. või näiteks sellised ja ma näen, et kui seda hoopis teistsuguse stiiliga, mis on hästi agressiivse turka, ma panen ennast kohe kuskile seina äärde, kas see on mingi teistsuguse väikse kontakti seinaga, küll väga lahe on näha nüüd, kuidas
võidavad ka ju. Ei tea, palju maksab. Selle saad võita. Võita. Uue koodi saad kuskilt tõmbata. Proovime no. Paras. Nii praegu. skoor oli, miljon. Nee, maar dat is leuk.
autosid, stardime täis. hakkavad nad vaikselt üksteist suruma ja esinatukene uustele koputama.
peksa saanud, seinu läinud, selles nagu, kuidas öelda, nagu spordivahetus. Need autod on sihikohal näha. Mul tundub, et on otse, kui jõu oled selle üritus. See on tegelikult ülijuhus, sellest autodega. Et kohta ära öelda.
Thank you.